Það er Flosi Ólafsson sem sýnir Forsk. Forskur er innan fláka frá blysistöðum eitt að. Sá er það Gýjar frá Auðsöksjálfur eða Vall og Blundur frá Kilhraunin. Móðir eru Orska frá Tungufelli Snót frá Þóroddsstöðum undan Aróni frá Strandarhöfði og Dölu frá Þóroddsstöðum. Og Trausti hefur hlotið fyrir sköpunar 8,30 fyrir hæfileika 8,86 og aðalengurinn upp 8,64. En meðal hæfileika eru 9,5 fyrir tölt og 9 fyrir skeið, 9 fyrir vilja og þeir eru reyð hjá honum. Trausta, þannig að fer hann Forskur. Snót frá Þóroddsstöðum. Ónurinn brýtur Bjarni Bjarnason. En hér komst Forskur frá Breiðabólstað. A son of Flauki frá Blysastöðum. And he was a son of Gýjar frá Auðsöksjálfur and Blunda frá Kilhraunin. And the dam is Orka frá Tungufelli. 9 for pace, 9 for spirit and general impression. Five-year-old stallions here. These are the top ones, 60 after 41. Flýir frá Stóra, so that races marks for pace from 8.5 to 9, has gotten now 8.49 for ridden abilities, and total score goes from 8.36 to 8.41. Gracias.